Kaameralõksu ehitamiseks kulus veidi üle 2 kuu. Selleks tuli esmalt tellida vajaminev tehnika ja leida poodides kõik vajalik. Ehitusprotsess ei möödunud samuti sekeldusteta, kuid lõpuks sai kaameralõks valmis. Otsustasin siis selle väikese layout video veel täitsa eraldi teha 3. videoks, et alles 4. video on siis kaameralõksu ülesseadmine, ilmselt ka tulemus, sest et tahtsin natuke rohkem aega ja rõhku panna sellele, et mis siin siis täpsemalt on, palju miski maksma läks ja kui teil peaks tekkima ka huvi, et sellist asja ehitada, et siis saate natuke aimu, palju see reaalselt sellist rahalist investeeringut võtab. Ja samuti ka mõnedest sellistest nüanssidest, mis me õppisime selle ehitusprotsessi käigus ja meil oli ka paar väikest eksimust, mis natukene annab tunda, aga üldjoones ma võtaks kokku, et ma kartsin võib-olla palju rohkem, et selle protsessi käigus teeme mingeid vigu, tuleb midagi uuesti teha, ostab mingi vale asja, tuleb tagasi saata, mis iganes. Et selles mõttes ainult 2 väikest tehnilist viga ja otseselt see ei mõjuta mitte midagi, et ma arvan, et me saime kogu ehitusprotsessiga ülihästi hakkama. Alustame siis sellest kõige olulisemast, et siin on siis kaamera ja kaameraks on siis Canon 60D. Üks põhjus, miks ma selle valisin, oli siis ma ei tahtnud kogu projekti liiga kalliks ajada ja püüdsin lähtudes siis hinnakvaliteedi suhtest, et võimalikult hea kaamera, võimalikult hea hinnaga ja seetõttu mulle tundus poolkaader kaamera võib-olla siis kõige parem valik. Mul läks päris palju aega, otsisin erinevaid kaameraid, just kasutatud kaameraid ja 60D võib saada 200-300 euro eest. Aga mis on ülilahe on see, et tänu Martinile, tal siin tutvuste kaudu õnnestus mul see kaamera koos objektiiviga saada 125 euro eest. Siin ees on siis 18-55 kõige tavalisem kittobjektiiv ja tundub nagu isegi naljakas, et teen nii suure projekti ja panen justkui kõige, ma ei taha öelda halvasti, aga nii-öelda kõige mõttetuma objektiivi kaamera ette. Aga tegelikult just sellise kaameralõksu jaoks toimib see kõige paremini, kõige ideaalsem variant, sest on väike, kompaktne, mahub ilusti siia karbi sisse ära, samuti on ta hea lainurk, piisavalt, sest just kaameralõksu fotograafias ongi tegelikult mängib rolli lainurk objektiiv, sest see annab võimalus üldse kogu see kaameralõks annab võimaluse loomadele üsna lähedale saada ja siis sa ju tahadki saada selliseid laia keskkonnapilte, mida muidu loodusfotograafias väga ei saa, sest et lihtsalt inimesel ei ole võimalik loomale nii lähedale saada. 3. ülilahe asi on see, et siin see akutald läks maksma samuti ainult 25 eurot ja see on täiesti tutikas, et see oli ka miski, mille ma sain Martini kaudu. Et ma arvan, muidu akutald maksab mingisugune üle 100-150 euro. Ehk tegelikult juba niimoodi võttes on ma väga palju rahaliselt kokku hoidnud. Ja milleks akutald siis muidugi selleks, et oleks võimalik panna võimalikult palju akusid kaamera sisse ja see on ka teine tegur, miks ma otsustasin Canoni kaamera kasuks, kuna Canoni LP-E6 akud on väga hea kestvusega. Ja üks kulutus veel siin kaamera juures oli siis aku, mis läks maksma 89 eurot ehk need LP akud on päris kallid, aga see-eest ikkagi väga hea vastupidavusega. Ehk kogu see kompleks läks maksma siis 259 eurot. Nii, liigume siit edasi nüüd välkude juurde. Nagu ma mainisin, siis kasutan neid Nikoni välke, neist ma pikemalt enam ei peatu, aga ühe tellisin Jaapanist, teise Tartust, üks läks maksma 42,50 ja teine läks maksma 45 eurot pluss siis saatmistasu ja maksud pluss 26 eurot. Ehk välgud läksid maksma
113,5 euri. Nii, nüüd liigume siit edasi järgmiste oluliste asjade juurde ja selleks on siis saatjad ja vastuvõtjad. Saatja on siis kaamera küljes, aga siin on siis vastuvõtjad ja need ise läksid üsna vähe maksma, aga shipping oli päris kallis ja kõik maksud olid ka päris kallid, sest ma tellisin Inglismaalt. Ja need on siis tellitud Camtraption lehelt, mis ongi spetsialiseerunud kaameralõksu selliste vidinate tootmisele, et isegi nad ehitavad neid nii-öelda housinguid ja ei pea midagi ise ehitama ja tegelikult nad ehitavad sensorid ka, et isegi sensorit ei peaks ehitama, saab sealt tellida, aga ma olen kuulnud, et see sensor pildistab saadab liiga äkiliselt signaali, ehk siis ta teeb liiga tihedalt pilti, ehk see võib looma ehmatada, seepärast saigi sensor ise ehitatud. Saatja ja vastuvõtjad läksid maksma 75 eurot ja lisaks siis saatmisega kokku läks umbes 115 eurot. Kõik sellised vajalikud lingid, et erinevate lehekülgede kohta ma panen alla descriptionisse ka, et kui teil nagu huvi, siis saate vaadata ja ise ka uudistada nendel lehekülgedel. Nii, kui me nüüd siit siis edasi lähme, siis järgmiseks on sensor ja selle kohta nagu hinda on mega raske öelda. Sealt samal Camtraption lehelt saab seda osta mingi 150 või ei, võib-olla rohkem, võib-olla 200 euro eest, ma võin eksida. Aga see ise ehitatud põhimõtteliselt ei läinud midagi maksma, et see sensor võib-olla maksis ma ei tea, ostsin suures koguses Hiinast 4 tükki vist läks mingi 1 euro maksma või nii. Ja seal sees on üks vidin, mis ka maksis ja siis patarei need pesad ka, et ma ümardatult ütleksin 5 eurot. Kui võtta palju see ise see karp maksma läks, siis ta läks üsna vähe, aga kuna ma ostsin asju rohkem, siis võib öelda 10 eurot, 15 eurot. Järgmiseks on siin siis kaameralõksu housing ja nagu selle üle ma olen ka mega uhke, minu arust see on nagu nii hästi välja kukkunud ja siin on ikkagi suur osa Martinile ka, sest tal oli see idee, et siia panna ikkagi päris objektiivi kest ja kuna tehnikuna ta töötab, siis tal oli olemas mingisugune vana objektiivi kest, mille sai siia ümber panna, siia sai siis panna ka filtri, mille sai ilusti keermega kinni keerata ja siis see varjuk, mis on ka Canoni varjuk, 77 mm on see filtri keere siis läheb siia ideaalselt. Ja karp ise siis läks maksma 18,90, sest nii palju see karp maksis. Ja filter ka 17 eurot, ostsin siia ette uue filtri. Toidukarbid läksid mõlemad maksma 3,50 ehk siis 7 eurot kokku. Ja nüüd võib-olla kõige selliste kallimate asjade juurde, mis on selline suht suur kulutus, aga ma ikkagi otsustan, et kui teha siis juba korralikult. Siin on siis 3 nii-öelda lüli. See on Magic Arm, siis omakorda välgu see socket ja ka see Super Clamp. Nendega oli siis nii, et see Magic Arm ise maksis 90 eurot, see Super Clamp maksis 22 eurot ja siis see välgu socket maksis 10 eurot. Ja kui korrutada see kõik kahega, siis põhimõtteliselt läks kokku maksma 250 eurot. Tegelikkuses oleks isegi läinud natuke rohkem, aga Photopointist tellides sain ma veidi soodustust, mistõttu ma sain selle kõige natuke soodsamalt. Ja viimaseks on siis siin statiiv. Statiivi kohta võiks ka öelda, et statiivi hind 100 eurot, aga see on tegelikult mu enda üks vana selline tagavara statiiv, mida ma kõige parema meelega metsa ei vii. Aga ma praegu viin selle metsa, võib-olla nüüd, kui ma leian sellise sobiva statiivi, siis vahetan selle välja ja ma ütlen umbes 100 eurot, ma olen arvestanud, et kuluks statiivi peale. Kui me statiivi ei arvesta, võib öelda, et kokku läks kogu pull maksma 850 eurot. Tegelikult see on nagu pluss-miinus, sest et mul on veel 10 eurosi läinud näiteks, ma ei tea, spreivärvile, ostan veel mingid tabalukud, värgid-särgid, et siuksed nipet-näpet või neetimiseks vajalikud asjad. Et see on nagu põhikulu, aga võib öelda, et siin läks kogu asja peale veidi rohkem. Et isegi kui liita statiivi hind, siis võib öelda 950 ja kui panna sinna veel julgelt 50 eurot juurde muudele väikestele kulutustele, siis võib öelda, et kogu asi läks maksma 1000 eurot. Aga ma usun, et see on seda väärt, see sai ehitatud ülihästi ja ma arvan, et siin lihtsalt on ülisuur tänu Martinile ja tegelikult ka Atsile ja Kaupole, kes mind on samuti aidanud. Et ma arvan, kui ma oleks üksi teinud, ma ei oleks seda võib-olla nii korrektselt teinud ja see tulemus poleks nii hea olnud, ilmselt ta ei oleks nii ilmastikukindel, nii vastupidav,
aga praegu see tulemus on tulnud lihtsalt nagu super hea. Et ma lihtsalt vaatan kogu seda varustust, mis mul siin ees on ja ma ei tea, see kõik on kuidagi nii oluliseks saanud, et ma isegi tahaks seda metsa viia. Et ma tahaks, et selline ilus karp oleks mul kodus seina peal, mitte ma ei peaks seda metsa ära viima, et ma tahaks, et oleks ikka ilusti silma all olemas. Aga kui nüüd rääkida kahest sellisest tegurist, millega me natuke pange panime, oli see, et me ei arvestanud sellega, et siia karbi sisse läheb see kuulpea ja kuulpea otsa läheb siis kaamera. Aga see kergitab selle kaamera suht siia karbi lae vastu, mis tekitab olukorra, et meil ei mahtunud see saatja siia peale enam ära, sest lihtsalt karbi lagi tuli vastu ja seetõttu me pidime ehitama sellise mitte nagu nii professionaalse lahenduse, aga muidugi see toimib tegelikult väga hästi. Ja teine asi, mis juhtus, oli see, et objektiivi auk sai natukene liiga kõrgele, et ta peaks olema mingi 1,5 sentimeetrit allpool, sest selle tõttu hakkab natuke serv sisse jääma ja päris 18 millimeetri peal ma pildistada ei saa. Kokkuvõttes võib öelda, et selle sensori üle olen ma kõige rohkem tunnen uhkust, sest see oli nagu täiesti nullist ehitatud ja see tulemus on lihtsalt nii lahe, nagu nii professionaalne ja nii päris näeb välja. Muidugi siin oli nagu mega suureks abiks Ats ja Martin, Martin eriti, tema ehitas selle lõpuks siin valmis ja koos me küll pusisime, aga ikkagi tänu temale, ma arvan, sai see niivõrd hea. Ja võib-olla üks selline tegur, mida siin otseselt välja laotatud ei ole, on siis patareid. Et hetkel me otsustasime, et ei hakka lisatoidet panema, sest tundus, et need patareid kestavad päris hästi. Ja siin on siis niimoodi, et saatjate ja vastuvõtjate sees on kokku 6 AAA patareid ja sensori sees on 4 AA patareid ja 4 AA patareid on ka mõlemas Nikoni välgus. Ehk siis kokku AA patareisi on 12 ja AAA patareisi on kokku 6. Nii palju siis sellest tehnilisest poolest ja ma arvan, nüüd on lõpuks aeg minna ja seada üles see kaameralõks. Nii et näeme juba looduses. Nüüd, kui kaameralõks on valmis saanud, on aeg see metsa üles seada. Mul on häid uudiseid. Esimene mögrapilt on olemas